doing? Cínte. An bhfuil béarla leabhartha agutsa? Oh, well, like a few words, yeah. Like, can I go to the toilet, please? Wow. Classic. Agus hahan an béarla leat agus tú ar scoil? Oh no, níor hanseil am mar chuirbh. Bhí mútar uafás a cham. Is a chlé mútar sna scoilní é. Ní féidir é ógam. Díomh, tá man seo a lár na carach I mbaile á clia. Áit a bhfuil an béarla take ar an bhód le déanaí. Le breis is milliún béarlóirí sa chathair. Gaman scéal, an ragrótha ceist doing? Cínte. An bhfuil béarla leabhartha agutsa? Oh, well, like a few words, yeah. Like, can I go to the toilet, please? Wow. Classic. Agus hahan an béarla leat agus tú ar scoil? Oh no, níor hanseil am mar chuirbh. Bhí mútar uafás a cham. Is a chlé mútar sna scoilní é. Ní féidir é ógam. Díomh, tá man seo a lár na carach I mbaile á clia. Áit a bhfuil an béarla take ar an bhód le déanaí. Le breis is milliún béarlóirí sa chathair. Gaman scéal, an ragrótha ceist doing? Cínte. An bhfuil béarla leabhartha agutsa? Oh, well, like a few words, yeah. Like, can I go to the toilet, please? Wow. Classic. Agus hahan an béarla leat agus tú ar scoil? Oh no, níor hanseil am mar chuirbh. Bhí mútar uafás a cham. Is a chlé mútar sna scoilní é. Ní féidir é ógam. Díomh, tá man seo a lár na carach I mbaile á clia. Áit a bhfuil an béarla take ar an bhód le déanaí. Le breis is milliún béarlóirí sa chathair. Gaman scéal, an ragrótha ceist doing? Cínte. An bhfuil béarla leabhartha agutsa? Oh, well, like a few words, yeah. Like, can I go to the toilet, please? Wow. Oh, well, like a... Cínte. An bhfuil béarla leabhartha agutsa? Oh, Gaman scéal, an ragrótha ceist doing? Cínte. An bhfuil béarla leabhartha agutsa? Oh, well, like a few words, yeah. Like, can I go to the toilet, please? Wow. Classic. Agus